Díomh gach aine agus fáilte go dtí an Chóiré Thuaidh. Tar éis cúpla lá a caitheamh sa phríomhchathair Seoul, bhí sé in am dul go dtí an teorann an DMZ. Díomh madan gach aine, inmh tá mé ag déanamh rud 6 difriúil. Tá céis míon d'eurb ach ag an am céine tá is gom gur achtra dó riúra atá gceist an seo agus madan tá mé ag dul go dtí an DMZ leis an Chóiré Thuaidh. Tar éis a bheith ag foghlaim in faoin gcoimhlint idir an thír bhálam dul ann agus níos mó a eolalam agus níos mó a feiceáil a hiúla féin. So seo really buach faointe dom féin ag dul an seo go dtí an Chóiré tuisgúil an sim sin a gom sa stair agus mar sin de ach níl is a gom an meid mé an tafada dhéanamh anna chuid ann mar tá siad díal is tóga. So Chóiré Thuaidh so cíomhíd ach déananig mé a dhécail chun é haspóintíobh se agus feiceáil cén sort rud atá ann tarlam. Tá mé ar níos agus tá an rud tógam. Here's the building. This building, it is not permanent, it is not. So big ceara stopaigh an drosanmh agus an céad ceann Tommy denis imáile darban an padú so Tommy fós sa Chóiré Thuaidh níl míad a DMZ go fóil ach tá sé co-at an atmosfér tá seo tá an chuid thuirí le háite tá le karaoke ag dul tá marcíocht an fun fair de haisig tá sé co-at ach park siána tá gceist so beag trosaing de sin is ach just an atmosfér tá sé co-áach nach raibh agsúla sin. Tá an tros seo cósa múl leid an seo tá an track trénach a going agus bhí sé an cás mar bhí tú an ann dul go dtí an Chóiré Thuaidh Pyongyang ón áit seo ó Seoul agus seo é an track agus bhí sé fós ar siúil sa bhliain 2000. Neadidir cad a háirla an sin ach bhí an cadrih idir an thír níos fearr an aim sin agus an sin chail siad an cadrih sin a rís agus an éis níl sé in úsáid for réir ach leúnmh dé beag sé oscailte again mar sin is féidir ach dul go dtí an tín agus an órap ar an train seo. Seo cóbrónach taobh hirdom an seo iad na teachtarachtaí a cheol na tailig a bhí ag teacht ó Thuaidh agus ní féidir a dul ar as go dtí an taobh hasaríis nó an slíile an mallart so sin teachtarachtaí duna daoine atá caillte. Tá níos mó ná 1000 pound ó na bullets an seo sa train seo a bhí ag dul idir Chóiré Thuaidh agus Chóiré Thuaidh. Tá creata. Ní héag mána chuid cadatáirsúil leis an dríthead an seo, dúirt ar tróirí tá sí go húntaach comá tá sí go húntaach a dúirt si gur scriseach na dríthead go léir I ri an coga sin I 950 go dtí 953 agus tá an ceann seo ann mar siombalachas ceapam mar ní Chóiré Thuaidh é sin níl míad sa DMZ go fóil so tá mí cóngrach ach is tócha just siombalachas atá a gceist ach tá an gáirdín seo go híomhing tá loch ann tá pagóda beag agus tá sé suúbhnach. Trúcha bliain tar éis an coga an seo bhí 10 milliún teaghlach scáirtha agus bhí seo ar an telefís chlár telefíse a bhí ag iarraigh iad éon tú agus a bheile chéile arís so bhí 6 uimhir ag gach duine agus bhí siad ag gléach amach na hibhreacha ar an telefís agus bhí gach aine ag fécintar an telefís ar an chlár telefíse seo agus mar sin bhí 10,000 teaghlaigh in ann éon tú arís tar éis trúcha bliain agus seo 6 memorial atá ann de réir sin. Ní raibh is gom lads greig mé chun picnic a dhéanamh le raircáling de Chóiré Thuaidh. Well ní in áire ach tá picnic beag a bhumanis agus séir atá gom a nómh ná kimbap. So seo é tá sé cosúil le sushi ach ó Chóiré tá rís a gceist agus dúlamáin agus fécinn sé mar seo. So an ceann seo neadidir cad atá taobh actually is dócha glasrí, beidir muicáil, de canál muicáil nó an marteol atá gceist. Ní is gom tofu ceapam, tofu atá gceist. Blasteach go leir. Anna so tá sinna gom
agus latte té glas. Tá mé gafaló lads, tá mé gafaló tá sé gosúla matcha. In dhéag sé sin bhí sé an am dul go dtí an tuaireann agus an DMZ é féin. Taobh do manis gacéine seo é Chóiré Thuaidh is féidir leat an bretach feiceáil tá sé olmhór fad céad is a 60 méadar. Bhí ceann níos mó ag an Chóiré Thuaidh ach an sin thóg siad ceann nua just chun bheith níos fearr, you know. Páiste glóir ach sin an rud ar fad. Is féidir leat dul féice seach sa binoculars agus daoine feiceáil, so beidir go minic mé trí leat sin inis. Tá sé 6 blód seo ach tá sé cócú like ní éanaan an camera just to say tá sé wow na sléite tá sé gálaigh ach yeah, tá sé anna ait chun bheith an seo. Bhrá sé fíor ait chuna bheith an seo agus chuna bheith ag lurg daoine agus ag lurg gníomhaíochtaí agsúla i Chóiré Thuaidh. Connic mé cúpla duine agus iad ag rothaíocht ach ní féidir dom iad a bheith ar an camera. Ina cheantas sin bhí anna cuid fergadamh móra ach ní raibh uair ann agus mar sin de réir dalribh nuair tá sé dúrcha is féidir leat an solas a feiceáil an slí ar fad ó bun go bar an fergnamh. So an tríú stad in nómh gacéine ná tunnel talán de haigh an tríú talán tá ceithre talán bhfuil is a going ar aon nós gur thóg an Chóiré Thuaidh agus thóg siad isteach go Chóiré Thuaidh iad. Idir na seachtaí agus na nócadaí na cínatáir ólas a going ar aon nós. Tá míad ag an tríú ceann in nómh agus is féidir leat dul sios 65 méadar go dtí an talán é féin. Rinne mé beo gáín ach mar sóiltíomh times Tom's claustrophobic agus leis an asthma agus mar sin de níl sé molta de riíile asthma, so rinne mé beo gáín just chun fécint ar níl cead ag greengraf ní réon rud mar sin mar bhuiinn sé leis an military. Yeah, bhí sé níos fearr ná na cína Vietnam na cútaí tunnels cínta ach fós ní mar rud é ní bhraham go má leis, so chunig mé iad tá siad scaun rúil sin é cearcolóir. Caigh mé rá leis an tros ar fad go dtíanais. Tá sé samúil agus tá sé go húnta chuna bheith an seo agus chun an taithí seo bheith gom ach ag an am céine tá sé 6 ait chun bheith in áit leis an méid seo trosathirí agus trosathirí ag sugra timpeall na háite in áit bhfuil gcoimhlint beo fós ar siúil. Brahan sé ait dom féin, ní féidir dom focail ceart a chur ar ach ní bhreahann sé go húnta chun an íar rá chuna bheith seo ag sugra trosathirí agus sin ag dul thar go Seoul agus seo tá feibanna an seo fíor feibanna le fíor daoine ón dá taobh a bhfuil anna gáiríre agus déanamid jokes orintanta faoi Chóiré Thuaidh agus mar sin de ach an cás atá antá sé dá rire. Ní lei go an bhulthing é chun in éanna rá tá sé samúil cínta agus mátá an simime go sa stair is tócha gur fiú é ach just béidir just déanta chuid taide ar na cólachtaí agsúla a dagan an seo agus mar sin de agus just bíoh más agat agus tú féin an seo. Rodella ná agus seo aspatáide ar má fort ach ceapas go raibh ag dul go dtí an JSA anmh agus sin an áit leis na ferganmh gurm sin agus is féidir leat like dul isteach sa Chóiré Thuaidh agus bíon na saidóirí ann ach níl sé sin actually oscailta faoi láthair mar ceapam an nurig fiú nurig bhí duine ó America ann ar tros cosúla seo agus ri sé isteach sa duras isteach a Chóiré Thuaidh.
so yeah, ní féidir leat é sin a dhéanamh a hiile. Now níos mí a brán feiceáil car beidir go nosclóigh sé arís mar bhí sé anna catínta agus tá sé cool like bhrálam é sin a dhéanamh ach faoi láthair tá sé rógáin séir agus ní féidir leat. Agus leis sin bhí sé an am an DMZ á gáil agus fila arás go Seoul cíigh mééis a céadát eile sibh.